On parle jamais du moment exact où la peur crève. Pas le grand vacarme, pas l'explosion dramatique qu'on fantasme dans les films, non. Le truc meurt comme une bête fatiguée dans un coin de la tête sans prévenir personne. Un matin elle est là, tassée dans ta poitrine à te ronger les nerfs comme de l'acide lent. Et puis un autre, tu passes devant, même pas en regard, comme un vieux bâtiment vidé, les fenêtres éclatées, plus personne à l'intérieur. C'est presque dérangeant parce qu'on s'était habitué à vivre sous sa charpente pourrie. À baisser la tête dans ces couloirs étroits, à laisser ces murs choisir jusqu'à la forme de nos silences. Puis aller-retour, pas ceux qu'on rejoue 100 fois dans le crâne. Propre, parfait, calibré, les vrais, ceux qui tremblent un peu, ceux où les regards cherchent encore leurs repères, où les mots sortent rouillés, comme s'ils avaient passé des années sous la flotte. Et pourtant, au milieu du malaise, ça reprend, pas fort, juste une braise, un résidu de chaleur qui refuse de crever comme une mémoire enfouie dans la matière. Mais faut pas se mentir, y a des absences qui restent ouvertes, des morceaux de temps dissous dans les angles morts, des versions de nous qu'on recroisera jamais, des portes qui ont cessé d'exister bien avant qu'on accepte qu'elles soient fermées. Rien revient, jamais, ça mute, ça change de texture, ça s'infiltre ailleurs dans nos gestes, dans nos réflexes, dans cette façon qu'on a parfois de se retourner quand personne nous appelle. On croit avoir tout perdu parce qu'on reconnaît plus la forme d'avant, mais c'est juste que les ruines ont appris à tenir debout. Et puis un jour, tu réalises que t'avances, pas réparé, pas lavé de tout, avec encore des fissures, encore des fantômes accrochés aux semelles, mais debout, entier d'une autre manière, construit avec ce qu'il manque.